En fazla horlamaya neden olan risk faktörlerine bakacak olursak sigara, kilo, günümüzde sağlıksız beslenmeye bağlı olarak belirgin olarak kilo artışı mevcuttur ve bu da birçok hastalıkta olduğu gibi horlamanın da önünü açmıştır. Horlama beraberinde sadece hastanın günlük aktivitesini, hayat kalitesini değil, beraberinde başka bir hastalıklara da neden olabiliyor. Hastalarda kalp rahatsızlığı, tansiyon, böbrek rahatsızlığı, depresyon gibi şikayetlerle hastalar bize gelebiliyor.